galing. Magpunas. Punas daw, sahig. Punas. Ate Jan? Hindi yan pinupunas. Ano yun? Tapos na? Gusto na punas? Ay, pati yan pinupunasan? Ha? Huh? Dirty ba yan? Dirty? Opo. Oh, punas daw, punas. Ay, pati pala yung kutsyon pinupunasan. Ay, galing. Ay, galing. Nakatawa eh. Natatawa ka ha. Harap ka dito. Punasan yung ano, yung door. Dali yung door naman. Uy. Ayun na lang, punasan mo yun, ayun oh. Yung wall, dali. Punasan mo yun, dali. Punas doon, punas. Ay, ayaw mo. Dyan lang. Hindi na yan. Hindi. Ano ba? Ba't nakatawa? Ube. Ay, baboy, nilagay doon sa ilalim. Hindi! Kunin mo yon. Oh, akin na. Hindi nilalagay dyan. Ube. Ube. Ang kulit mo. Dance ka nga, dance. Nagdadance, pwede ba yun? Nagdadance. Ube. Ay. Punasan mo yan.